mga istoryang mapapakinabangan bago ang panguntuhan. Totoo yan. Uya na ang programang Aramon Nyato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Nyato. I'm gonna knock on your door, ring on your bell, tap on your window too. If you don't come out tonight when the moon is bright, I'm gonna knock and ring and tap until you do. I'm gonna knock on your door, call out your name, wake up the town, you'll see. I'm gonna hoot and howl like a lovesick child until you say you're gonna come out with me. Hey little girl, this ain't no time to sleep. Let's count kisses instead of counting sheep. How can I hold you near with you up there and me down here? I'm gonna knock on your door, Diyos, maray na aga sa Indogabos, mga tugang. window too. If you don't come out tonight when the moon is bright. Sa ngaran ni News Manager Mardela Cruz, kita pangunan magiribanan sa kod alas 12 rin pagkaudto para sa programang Aramon Nyato. Ako po ang solo-solong solamente. Ang lalaking Totoy noon, pero Tito ngayon, Tito Nangalbay po yan, Renz Luna po. Ain't no time to sleep. Mainit-init sa luwas, ha? Idarang payo. Instead of counting sheep, Pag inom ng tubig, can I hold saaning day mapaha, with you up there? saaning day ma-dehydrate. Yeah, I'm gonna knock on your door. Maray na aga Ligaspe, maray na aga Daraga, maray na aga Premier Distrito, Segundo Distrito, Tercer Distrito, Kanlalbay. Tonight, Masinmagin man sa kabos sa mga Bicolanong nagilingon yan till you sa bilog na kinabang via DCGB News Online. can ring and tap and knock and ring and tap and knock. Kaya ba ko dyan sa luwasan Mega Force Patrol? Ngayon mato din mga impormasyon sa satuyang ko niya na paggaga. Sa lado teknikal kay bata si Kuya Ronald Baldo. Sa IT Department, si Richard asin si Adi. Gonna knock and ring Asin syempre sa Production Center si Angel Mustasa. on your door, call out your name. Orad sa nabangan tatabi so update man sa Department of Health. Kumpira na so total na kaso ng COVID-19 hindi sa satuyang palibot. You gonna come out with Dahil ta mapaluwas na naman sindang unyan nin update. Kumpira so total let's count kisses. Oy maray na aga pa lang dyan sa mga taga-tagas Daragalbay sa Rodriguez sa family. How can I Maray na aga tabi dyan. Kaming nakantabay sa DCGB. and me down here? I'm gonna Aleta na magparapalo yun pa. Iloton ta mga barata ali dyan sa luwas. Nasa linya si partner Luens Burse Barcena. Partner Luens, please come in. Salamat, partner Renz. Padagos na lang ang apudan si Kapitan EVP Glenn Barceloncan, Barangay Dabdab, Legazpi City. Sa mga muyapa na magdonar na suportaran an sa indang pag-improve kan Santo Cristo Chapel dalan para magiining Mission Church. Ini ani pinagunambita ni Barcelona sa DCGB News na sinda nagpapasalamat enot sa mga nainot ng nagsuporta na mga manlaylain na individual, organisasyon, asin mga lideres para makagibo kan shrine kanasambita ng kapilya. Susog kay Barcelona bukas an sa indang opisina sa mga donors na muya na magdonar para mangyari ang dream project na ini in preparasyon sa biglalauman na pagpuon kay ini bilang sarong Mission Church sa Hulyo 1, 2021 na papanginutan ni Padre Jonathan Calleja. Sa ngunyan dahil sa mga nagdonar, padagos na ang pagpakonstruhir kan siring na proyekto asin susog kay Barcelona siya na uugma tasaro ini sa imahinin pagkasararo kan lambang tawo na magtarabangan sa ngaran nin pagtubod sa mahal na Diyos sa paagi kan pagdiboto kay mahal na Santo Cristo. Roger. Iyan ang mga dagdag pang istorya. Ako po si LVB. Salamat partner Luens sa mga dugang niya mga bareta ali dyan sa luwas. Sunod-sunod din Nasa linya man si partner Ange Galero. Partner, please come in. Maray na aga, Tito ng Albay. Kumusta tita. lamang? Marinaga, tita. Ikaw ang isa sa pinakagalanting tita sa mundo. Sabi ni Adinda. Pukarisa dyan.
Maganda na, galante pa. Gano'n na warta palit ko bigla. Bati marani na pati ang Pasko. Oh, galante ka baga mag-donate ka man duman sa Santo Cristo. Hindi nga. Ma-donate mo kita. Naman mo kita. Oh, pag may sobra, kung may sobra. May sobra. Oh. Yes. Magyari sa Sabi ni Kuya Boy, pag kulang da, paano na da? Si Kuya Boy ang mapuno. Si Kuya Boy ang kang kulang. Ang ma-shoulder. Oh, galanti man maging sa humapon. Teka, parang gurub-gurub si Kuya Boy. Nadadungog ko. Ay, mali. Kuya Boy, ha? Sige, mga balita tabi dyan, partner? Anyway, partners, maray na agagiraray, talagang desidido ang Department of Labor and Employment o Dole Bicol asinman ang Dole Albay Provincial Office sa Pangenot ni OIC Provincial Director Leap D na matawanin ayuda ang mga nagtatrabaho ngunyan na mga obrero digdi sa tuyang kapalibutan lalo na sa probinsya Kanalbay sa tao kan pandemyang COVID-19. Ini matapos sasabihon ka na sambitan ng opisina natapos na rin daan pag-issue kaya pag-award kan mga cheque sa manlain-lain na LGU digdi sa probinsya Kanalbay para sa mga beneficiaryo kan tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged o displaced workers o TUPAD na pinuhunan ang pag-award kay ining nasambitan ng cheque kan nakalihis na semana. Sa ngunyan, sinabi kan Dole Albay na nakapag-release na sinda ng 3.7 milyon pesos kantidad in fondo para sa 12 na mga lugares digdi sa tuyang probinsya Kanalbay. Ang mga barangay kan Pinarik, Legazpi City, Barangay Bunga, Barangay Gogon, Barangay Dinagaan, Barangay Matanag, Banyo, Estanza, Binanwahan, Sagmin, Asin Kabugaw kan sudad kan Legazpi. Kada barangay niya igwanin 30 beneficiaryo kung sa insinda nagtaon ni 159,000 pesos kada barangay na kantidad kan cheque para maipasweldo sa nasambitan ng mga persona. Pero kaya nakareceive man in 212,000 pesos ni kantidad ni fondo ang barangay Mabinit kan Legazpi City. Hindi ko sindanin 40 beneficiaryo mantangan pinakadakula na na-receive o naka-receive nin ayuda sa okay ning kumbaga salary na pinagkukondusi o pigtatao sa mga beneficiaryo kan tupad iyo ang munisipyo kan Piuduran Albay sa insinday guanin 372 na mga beneficiaryo asin naka-receive sindanin 1 milyon pesos kantidad nin nasambitan ng benepisyo. Kunyan sinabi kan Dole Albay na sa good na nagpapadagos pa ang pandemyang COVID-19 asid sa good man na igwanin bigbababa na fondo ang sendang sentral na opisina may kinaraman sa nasambitan ng programa ang asigurasyon ninda bilog dahilan sa bilog nindang kaya gibo ninda magagawos sa makakaya tangan na marikas mantulos na may tao ang ayudang siling na bagay sa mga beneficiaryong nagtitios digdi sa probinsya kan Albay dahilan man sa patakot na dala kan pandemyang COVID-19. How about po, partner, gabos na barangay na digdi sa Albay na naubos na nindang tawanan kay niong benepisyo? Sa ngunyan, tabi rin, sa di po man nagabos-gabos sa tatawan ta may big schedule man sinda kang pag-release kay ning cheque. Aram mo naman, biga susunod ining COVID-19 health protocols, lalo na ining bawal ang pag-urumol-umol o kaya mass gathering per schedule man sinda. And ang mga barangay captains man, barangay officials, inform naman kan schedule ninda para sa pagpasiring duman sa opisina kan Dole Albay. Roger. Tabi rin, saan mga istorya man digdi sa Dole Albay, kay Bahan si Boy sa Mobile, ang Galero, DCGB. Salamat tabi, partner, and sa mga tugan niya itong mga bareta dyan sa luwag. Paano tabi yan mga tugang sa tupad, ha? Aliyon ko suado man sa tupad, ay baso dating naging tupada. So tupad tabi, saro iyan sa mga paagikan gobyerno, tanganing matabangan man sa mga less fortunate niya tong mga kababayan, ngunyan pag nasa tao kita nin pandemya. I'm gonna knock on your door. Dipisil talaga ang buhay ngunyan, ha? Kita nga ning mga nagtatrabaho, ha? Kita nga ning igwa maski puro pa nung pinagkukuhanan nin pinansyal. Gonna knock and ring and tap until you do. Pinansyal na source, para sa pangural daw niya itong pagkabuhay, nadidipisilan pa kita. Wake up. Dala niya ni Kending pandemic, what more, digdi sa satuyang mga katugangan ng mga less fortunate. You say, So yan po ang Paagiman Kandole sa Paagi kan Tupad program. this ain't no time to sleep. Okay, so mga gusto tabing so mga gusto mag-donate tabi dyan sa Santo Cristo Chapel sa Dapdap Hold you near. para magpadagos ang rehabilitation. Down here, I'm gonna knock on your door.
Pag dyan lang tabi ka mo sa barangay council ka na sa barangay kandapda, sa nganing itorol lang sa indong mga donasyon tabi. Hanapon lang tabi dyan si Kapitan Glenn J. Barcelon, ABP. Kaya nga ning matanggap kung gusto talaga nindong magtabang. I'm gonna knock on your Hoy, maray na agatabi dyan sa Orosite, Legazpi City. window. Darawis, Legazpi City tabi If you don't come out tonight when the moon is Nagdadagungon yan knocking right ang opisina kan Department of Environment and Natural Resources door, call sa panginot ni Madam na Lawengkong, down you. Ma'am Ansi, maray na do tabi sa imo. Hoot and howl like the love. Maray na do man tabi dyan sa mga profesor sa Laucan Bicol University na nakatune in ngun yan na pagkaudto. Maray na do tabi sa indo. So, numero ko palang tabi sa itong mga komento. Kisses that I Mga mensahe, happy birthday pa lang sa gabos na nagba-birthday ngunyan na pagka aldao. laid me down here. Ansa ko pong numero 0966-1931-118. On your window 0966-1931-118. tonight when the moon is Again, 0966-1931-118. 0966-1931-118. Sa Smart Kumantabi, 0949-4334-061. Again, 0949-4334-061. TGIF, thanks God it's Friday. May nabasa ko kasubagong article, nagkaigwa ni na pag-aadal ang mga eksperto tabi mga tugang sa medisina asin magin man sa pag-ataman sa pag-ataman kan salud kan tao. Napag-araman duman sa latest na study ka na mga scientist, magin man sa mga health professionals na mas hababa tabi ang tsansa na ika magkaigwaning moderate to severe symptoms of COVID-19 kung ika para kaon kaning gulay asin sira. Yugon moan. Kaya ako nagtutubod ako na sa tuyang nature is the natural supplier for our protection. Bako lang physically, kundi magin man sa satuyang salod. Gabos-gabos na yaon na tabi dyan, Dahil ko mamantipig sabi na maraot magkaon nin karning urig o maski ano pa man. Dahil lang taigwa man yung sustansyang pigdadara. Pero sigun digdi sa study tabi, mga tuga, lalong-lalo na ka na mga scientist, magin man mga health professional dyan sa Europa asin sa Estados Unidos, na pag kita, makusog kitang magkaon ng gulay asin sira. Lalong-lalo naman ang gulay. Kuning ka sumantabi, tamaan da kita ng COVID. Harayo or hababa ang tsansa na kita makamati nin moderate to severe symptoms. Ano yung mga moderate? Ano yung mga moderate symptoms sa pigtataram? Kaya pa na tinamaan ka kay COVID, tabi. So, tamang ubo-ubo ka sana, asin, sipon, asin iba pa. Pero pag severe, yun natabi yan sa medyo malala ng stage, Kaya bagay, importantiho na maray na ang proteksyon tabi sa tuyang lawas, nagpupuon sa harong. It's not the matter of kung gurano o kung gaano kita kahaloy, kung gaano kita kahalaba, magsulog ng face mask. Ang face mask tabi, from exterior tabi yan na protection physically. Tang COVID baga, pinagtutubunan ng mga tiny droplets na iyo ang nagtatransmit sa lawas kang tao. Kaya iyan, saro iyan sa mga protection tabi. Yan ang pinaka-basic na protection. Kaya bagay importantiho na maray na maging healthy kita. Ano tabi yan, Angel? Speaking of healthy, ano yan? Pansit? Pansit, Puto? Puto? Yan ang healthy pigtataram tabi. Salamat po sa naghatod nin puto. Digdi sa istasyon ng DCGB. Gari mapapa kay ni sa sobrang siram kay na puto. Kasi yan halit tabi, Angel. Pakisurat daw tabi kan papel. Tay shout out ta. Mapapasuriyaw ka na sana talagang yudi puto sa sira. Ganon ba yun,
Salamaton tabi sa nagdonar ni Puto. Digdi sa istasyon ni DCGB. Kay Madam Tukero. Ha? Kay Madam Tukero. Tokero. Aha. Kay Madam na Tokero palang tabi. Ma'am Tokero tabi, maray na aga sa imo. Salamaton nin maray sa pinagdonar na Puto. Digdi sa radyo DCGB. Sana pagpalain ka nawan ng Amang Diyos, ha? Hindi mo kami nakalimutan. Okay, tabi, balik kita duman. Ano sa mga masustansyang mga prutas, asin magin man mga gulay, na po pwede niya itong maging protection kontra digdi sa COVID? Anything or any vegetables or fruits na may igwang vitamin C, vitamin D, or gabos na mga vitamins, or something na nakakapag-protect talaga o nakakapag-boost kan sa tayong immune system. Kaya bagay importante yung tabi ang nagkakaong gulay. Kaya aki pa sana dapat ang sa tuyang mga aki. Turuan ng magkaon ng gulay. Tapos iba ba mga aki, arabo magkaraong gulay. So yung pigsusuka baga ang ang gulay baga pa nagkakao. Yung pigi-iwalang magura. Ako nga nikita ko yan kan aki pa ako. Mga 2 years old, nagkakaon na ako kihilaw na ang palaya. Sipig anon baga kikamata sa suwa sana. Yung ipigpi pa kano kay sa kong lolo. Susaro kong lolo, sutugang kan sa kong lolo dyan sa ni Our Lady's Village sa Legazpi. Dyan kami dati naka-ista. Pa sana, kurukul-kulaw ka na. Imbis na pipa ka, ki mga biskuit. Iring mga, baga, so mga oatmeal baga. So mga maralumok baga, ano nga ni swapod naman sa pagkaon sa aki. So, Cerelac? Ano mga kayo mga Cerelac, mga kaya? So mga malumok ba sa bigla lagang gigata, so naman lumuyo? Di ko ka nakaranas kayan kuya na, naranasan ka mo so giniling na bagas, sana ko. Kaya ilingang nangyari sa kuya Adin, sa pandok ko, sa sobra na akong ampogi ko na talaga. Ampoging batang nito, talagang. Ay sus ko. Kaya naman di naman kayo mabiro. At saan, pagbalik niya to, kawal kitang makauro ng mga persona. Kasagod alas 12 man tabi kita. Pag-imagine ko, may DTI. Sa katapusan pa pala nito, sa third week of the month. Paano kayo ni? Babalik kita pagkatapos na nagkapir ang mga pagirumdom. Oras sa Radyo DCGB, alas 10:58 nin pagkaaga. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Tad Failon, a one-of-a-kind Filipino radio broadcast journalist, DJ, television news anchor, and former politician, is now one of the endorsers of our Mixten Herbal Coffee. Ang kape mo ba'y tama? Baka nakakasama. Mag-Mix 10 Herbal Coffee na. Gawa mula sa piling natural na sangkap gaya ng natural coffee, corn coffee, spirulina powder, tongkat ali powder, fulvic mineral powder, cinnamon powder, turmeric powder, cocoa sugar, whole wheat germ powder, at mangosteen powder. Kaya gawing habit ang Mix 10. Gawa ng Doc Alternatibo. Call 0916-311-5480. Mabibili sa The Big Cart, Shopee, Lazada, Doc Alternatibo branches at mga piling butika at malls nationwide. Sa bawat bili ng Mixten Coffee Box, may libreng 10 Mixten Capsule with Duke F Mineral Energy Booster, the natural sex enhancer. Ang Doc Alternatibo, the Business Center, sa Legazpi City Branch, beside Legazpi Public Market. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan pinakunahan. Ngunit, huwag mag-alala, pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development, na ito
ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination. Maging rest bakuna para protektado laban sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Tamang oras sa Radyo DZGB, 1 minuto makalihis sa alas 11 nin pagkaaga. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Sinabi kan Malacanang na personal na maatendir si Presidente Rodrigo Duterte sa pagrumdom kan Independence Day sa Hunyo 12 na gigibon sa Luwascan, Metro Manila. Dahil man sinabi ni Presidential Spokesman Harry Roque ang ibang detalyes dahil tan aktibidad imbelto ang seguridad. Sa iyang ipinaliwanag, dadainin easy kung sa ina lugar mangyayari ang aktibidad na atindiran kang Presidente. Kanakaaging taon dahil nag-atindir si Duterte sa Independence Day celebration sa Rizal Park. Tanganing malikayan ang pagruso kan mga namamanwaan na maging kausa kan paglakop kan COVID-19. Yan ang pangalas 11 bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga binasunod. Bear Brand. Bumili ng Bear Brand tuwing sweldo para may tibay araw-araw. San Mig Light, 100 calories lang. Magaan sa tiyan. Drink responsibly. Alaksan FR, ibuprofen, and paracetamol Alaksan FR. Isang Alaksan, tapos ang laban. Joy, iwas germs, iwas sakit. Milo, doble ang sulit with the new Milo Twin Pack promo. Save 2 pesos. Biogesic tablet, paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Wilkins Distilled, most recommended by doctors. El Real, tikman ang sarap, sustansya at sulit sarap ng spaghettiing El Real. Enervon C Tablet, Enervon C Tablet, Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Downy, may bango na tumatagal ng 24 hours laban sa amoy pawis. Plemix Forte. Plemix Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Sa inyong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Experience Converge, pure fiber internet in your homes and in your business now. Upgrade your home internet experience with our premium fiber internet plans. The Fiber X. Fast, reliable, and no data cap. Pure fiber unlimited internet connection for your small businesses. The Microbiz. We also have our Converge iBiz for better speed and a more reliable network to optimize your business operations. iBiz 10 Mbps at 4,000 pesos. iBiz 20 Mbps at 6,000 pesos. iBiz 30 Mbps at 9,000 pesos. iBiz 40 Mbps at 12,000 pesos. And iBiz 50 Mbps at 15,000 pesos. Visit our authorized resellers or contact 0951 016 8980 0935 246 2600 for more details. Experience better with Converge Pure Fiber Internet now. Sa pulukan tayo asing kalintura, ang Biogesic, maaasahan ng tibay, igwapang alaga. Kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang Biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga promo purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang
ng Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. For DOH FDIC FRR permit number 0133 series of 2001. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal. Kaya wag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. As a new mom, I'm excited to learn new things. I know kulang pang experience ko sa pagiging mommy, but I still want to get things right the first time. Kaya I listen to experts. Kaya pagdating sa water, Wilkins Distilled ang choice ko for my family. Dahil ito ang most recommended water ng doctors. At kung nire-recommend nila, approve sa akin. This is Ann Curtis, and my family is worth a Wilkins. Brad, atubangon ang angat kang panahon, kaya pakusugo ng hawak. Mag-Revicon with proper diet and exercise. Igwang vitamin A sa could be. Taamang sa lakas resistensya, kay bana ng mata, puso, muscle, buto at dugo. Revicon Forte! Lakas ng 5 piso lang! SRP! Unilab yan. Multivitamins, minerals at amino acids ang generic name ng Revicon Forte. If symptoms persist, consult your doctor. With proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer misis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. Mag New Downy kontra amoy pawis. Talo at fresh ang damit dahil may 24-hour kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data, New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Marami tayong mga kasanggang eksperto sa ating laban sa COVID-19. Ang mga eksperto na ito, ibinubuhos ang kanilang kaalaman, kadalubhasaan at oras upang tiyakin na ang ating kilos laban sa COVID-19 ay base sa siyensya at medisina at nakatuon sa lubos na benepisyo at kaligtasan ng lahat. Pakinggan natin sila dahil sila ang mga gabay natin tungo sa ligtas na katapusan ng pandemyang COVID-19. Sa impormasyon ay maging alisto, makinig sa ating mga eksperto. Bawat aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilab. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Enjoy 1050 pack sa Good Ginsena Swak. Sobra gabi ko'y paklo. Ang sikreto, dikit 25 turo sa sarong grupong hugason swak. Dikit na tubig bukakon asin pa sa muhon. Sobrang sabon, sobrang sa epekto. Dikit 25 turo sa sarong grupong hugason swak. Enjoy 1050 pack sa Good Ginsena Swak. Enjoy 1050 pack sa Good Ginsena Swak. 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Joy Kinsenas Pack, only 1050 SRP. Mas spaghetti tayo, Erial ang pasta ko. Erial, Erial, Erial. Sarap, sustansya, sulit talaga. Sarap, sustansya, sulit talaga. Spaghetti Erial, sarap, sustansya, sulit.
Basta maray na kalidad na pasta, El Real mo na. Sulit na, value for mommy pa. Bakal na. Dakol dibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Farex B-Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B-Complex Daily. Unang tingin pa lang na in love na ako. Kakakilig talaga ang presyo. Starts at 35 pesos lang. Magdo everyday McSavers. Starts at 35 pesos. May in love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy chicken sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang. Price varies. Order na sa McDo ng Everyday McSavers via dine-in, McDelivery, drive-thru o take-out. Pagkatapos ng napakaraming trabaho, sino ang kaya pang mag-asikaso sa bahay? Syempre, yung di sakitin. Ang naka-Enervon araw-araw, may more immunity. Tulong para makaiwas sa sakit. With proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. I'm gonna knock on your door, ring on your bell, tap on your window too. If you don't come out tonight when the moon is bright, I'm gonna knock and ring and tap until you do. Balik kita sa programa. Aramon niya ito niya na Biyernes. Magbasa daw kita nin mga reaksyon indo through text message. Nagbabinunga talaga ini yung cellphone ko. Makaurag na. Sa mga muya dyan mag-donate man kay cellphone. Baka naman. Sa cellphone ko. Isos. Sabi ni sabi ni 794. Listening tabi Sir Ren si Madam Mong Laweng ko. Maray na auto tabi sa imo ma. The ever reliable and the most excellent, the beautiful Ma'am Ansi Laweng ko. The best talaga ha. Baguan ka boss, habang ka mo nagluluto-luto kasi inong paguntuhan, dugagan niya itong mga bareta hali dyan sa luwas. Kuya Al Armario, Kuya Al, please come in. Yes, maray na udto na tabi, friends, nag-release na sa ibang barangay kan relief goods kan lokal na gobyerno digdi sa Legazpi dahil kan GCQ status and high risk status pa kan Legazpi dahil sa COVID. Siring kan ipinangako ni Alcalde Noel Rosal kan mga doon na likod na Aldao na 65,000 na mga pamilya sa Legazpi ang tatarawanan kan relief goods o kaya food packs tangani na maka-oroipno man lamang kan sa indang pang-epo lalo pangunya na deklarado ang Legazpi na under high risk kasi na GCQ dahil sa COVID dineklara ni Hunyo 1 pa asin maduraw sagkod sa Hunyo 15 kaya dakula nan epekto sa pagtios kan tao ta imbis sa trabaho unyang baga na sana ang trabaho lalo kan mga construction workers na iyon kanaklan kan mga trabaho ngunyan asin may mga patakaran pang bigisnod sa GCQ na ang sumada ang tundag iyo ang pagtios kan tao pero at least ngunyan may ayuda ining ayudang ini o di nahiling ko ang pinatos na release digdi sa barangay 15 sa Ilawod East si Kapitan Erle Masotia ayos man pero ining kilo pero mga 5 kilong bagas ini Ren. Ano mga laog tabi Kuya Al? Estimate ko lang mga 5 kilo gid na bagas ini may 4 man na dilata may 2 noodles
O, yun man sana yan. Pwede na, At pwede least, na. makadudagdag na. Oo, makasalbar na mo, bigay sabi sa daraga, makasalbar na. Oo, maski may kulor-kulor ang bagas, Aha. ayos lang. Okay lang yun makakadagdag man sa pagbuhay-buhay lamang kan tao. Aha. Tatirios na talaga ang tao rin. Totoo yan, kuya. Grabe na ang agrangay kan tao, grabe na yung COVID na yun Iyo nga ni, grabing epekto, maski nga ni ako. Naapektuhan ka man? Naapektuhan ako. Di man nahiling sa lawas. iyo tabi, kuya Al. Maray pa ako makataram na apektado ako. Kada Iyo ako, nagdiwang na nga ni ako. Naginiwang nga. Ano ko? Hindi, laki kita lagi ilingan. Oh, yes, tabi na kita magilingan. Ayaw nga ni. Natapagilingan kita mga sarawa, kape-kape lamang kita. No problem. Nami-miss ko na ang kape, na kampang ka. Baka atsan da yan kape Bawal baga. Bawal pala yan. Bawal ko niya ng irinom-inom. Kung sa bagay, tama, bawal pala. Talaga bawal, ade. Bawal. Di sa Legazpi, baka. Ata. 50-50%. Halimbawa, kumainom ka mo apat, iwalat ng unando at bawal 50%. Waduhan ka sa inom-inuman. 50-50 pala. 50-50. Kaya, ingat-ingat kita batang COVID. Dibisil na. Totoo yan. Dapat talaga mag-ingat na una. Kung pwede nga din na mag-inom-inom. Basta importante, may ayuda. Aha. Ay ayuda ko niyan. Tulak muna bago atay. Bagas, dilata, noodles. Yan. Okay, yan ang informasyon. Digdi sa Legazpi City. Alarmario, DCGB. Salamat tabi Kuya Al sa mga dugoy niya itong mga bareta. Hali dyan sa luwas. Nagpo na tabi, so roll out. Kung may vaccination roll out, may roll out man tabi kan mga ayuda dyan sa syudad, or digdi sa syudad ng Legazpi. Nariparo nindo. May nariparo ka mo sa palibot niya to. Dakol ang galante. Dakol ang galanteng mga tao. Nata daw, adi. Mapapot ka. Nata daw. Nata daw, Sigurado, alam nyo ng sagot dyan. May nag-react, may mga nag-react digdi sa Satuya. Manungod duman sa, so nangyari ba dyan sa ICR? So may pinagsamantalahan dyan tabi sa ICR. Kasi bago sa report ni Partner Lewins ito, sabi niya, sabi kay ning nag-text, Kuya Renz, dapat po pangaran ng rapist digdi sa ICR Legazpi, sa delikado kaming kababaihan, ilipat po siya sa Bartolina. Yan. Dapat po ikaso sa suspect higher degree, tas spreader pa siya, violate ng IATF rules. Dapat po ikaso sa yung po ito. Ngayon lang po baga, base duman sa report ni Partner Lewins kasubago. Hindi pa nga ni Aram kung suspect, saro duman sa mga saro duman sa mga nagpositive sa laog kan ICR naka-isolate o hali duman sa luwas. Ayan pa po sa pinag-aaram, pero yan duman naka so impormasyon Iyo so naabot kan sa muyang impormasyon Pero rest assured tabi na pinag-iimbestigaran nila kasi nakasuha na nga nila. Jesus Maria Joseph man, ano naman kita? Naka-isolate na nga maski ano-ano pang nasa isip. Sabi man ni sabi man ni 446, sabi ni 446, pero po bago na COVID, no rin tabi lockdown. Dito pa naiiling tabi kumpira sa gariday pa man naging nagpapaluwas sa Department of Health kumpira tabi so nagpositive ngunya na pagkaldown. At ang po so pag lockdown po difficile po mag-lockdown ngunyan dahil lang tawar ang po budget ang sa tuyang gobyerno. Medyo difficile pa tabi arayo yan sa medyo dai pakakayanon. So magkaiguan ng lockdown, ngunya na nagalangkaw ang kaso ng COVID-19 sa satuyang palibot. Tayo, check ta daw sa Department of Health kung iguan na sindang datos sa pinaluwas. Manungod sa
sa bagong or panibagong kaso ng COVID sa bilog na Kabikolan. Orat saan tabi, halata-laton ta, sudato sali sa Department of Health. Kung namorblema na, so halos gabos ng mga ospital, digdi sa palibot niya to, sa pagkapano dahil nga sa mga COVID-19 patients. Kamusta ang taman tao sa ibang mga LGU? Kung ano man ang sa indang ispersos na pinagigibot, ang aning makatabang sa pagdagdag din mga isolation facility. Garingan ibareta ko, garoso zaragangani, nag-resibi na kay itong dagdag na isolation facility hali sa Department of Public Works and Highways. Abudanta daw si Mayor Vic Perete. Madungod nga ni kayan sa bagay na iyan tabi. Kung ano na ang status. Remember, ang Daragasin Legazpi halos magkasabay man sa natabi kung pag-irestoryahan so paglangkaw kan trend din COVID. Mas dakul ugaring digdi sa Legazpi. Kasarungan sa mga rason na pinaghihiling, na ining Legazpi Daragatabi magkataning baga. So nagkapirang mga nagpositive dyan sa Daraga is nagtatrabaho sa Legazpi. And vice versa man, so ibang man nagtatrabaho sa Daraga or so nagbibisita sa Daraga is hali dyan sa syudad ng Legazpi. Dahil tapi gagabos, Pero so nagkakapiraman sa nara. Apo to si Mayor Vic, tanganing agadon taman, ragadan taman in update, Barugod niyan, ika na bagay na yan. Barugod niyan, ika yung status mo sa COVID. Diyan tabi sa Banuan kang Daraga. Apo ta, nag-ring. Taka so bago na inapodan ko naman, nagtauman sa ningkuan na okay da, mapa-interview man da si Mayor Vic, Okay, marinaw to pala dyan sa Gabos sa Albay District, tabi. Marinaw to. Marinaw to. Hello. Hello, Mayor tabi. Marinaga. Marinaga. Yan tabi mga tugang magkaibantangon niyan na pagkaaga si Mayor Vic Perete Candarga Albay para agadan tamanin ng mga update. Manungod kan na pagbantay man o lalo-lalo naman ang mga esperso sa pagbawas or pinagigibukan lokal na gobyerno. Manungod niyan isa pandemya kinakapang niya to. Mayor, maray na aga po, live kita digdi sa programang Aramon niya to. Ang ngunyan tabi, Mayor, pwede pong maaraman kung pira na po ang total na kaso ng COVID po digdi sa Banuan Candaraga? Dahil kung ngunyan kapot so data rin, pero dakol-dakol na kita. Nagdagdag nga ni kita nga facility nga Pigtao, kang second district, regional kang DPWH para puno na ang saturayang facility rents, pasalamat kita kay Congressman asin sa Highton Construction na nagtao kay ning foldable container van. Speaking of dagdag pong mga foldable container van tabi ni Mayor Vic Tama. Opo. Pira po tabi Mayor sunari si Bikan LGU Daraga po kay ni. Ang aram ko apat So sa iba pa pigigibo pa baka madagdagan pa. Kaya makakatabang naman po yung maski por paano. Opo. Pero so isolation facility tabi diyan Mayor sa Daraga na napano na po sa ngunyan. Ining igawa kita sa anislag na ining inot ng pigigamit ining anislag quarantine facility sa kaso RHU2 sa kaining infirmary pigamit na naman. Pero ini po gabos tabi Mayor, pano naman po ini gabos? Mapapano na. Madali na mga pirang porsyento tabi Mayor. Siguro mga 80%. Jesus Mario. Talagang arani naman. Arani na. Talos gabos man talaga mga LGU, yun ang problema, no? Opo. Kaya dali-dali man sa tuyang congressman. Opo. Kagad kitang tabang na may deliver tulos ini. Pasalamat kita kay dating congressman ko. Kaso hapon din deliver tulos. Opo. Manungod tabi di Mayor sa pinaluwas niya tong COVID-19 advisory na kasurat duman may naano kita. Nagkasurat duman na so mga video okay bars and other entertainment mga tiripon-tipon tabi is bawal. So ibang LGU po nagkaigwasin din ng liquor ban. Kita po sa Daraga ano po kasabay naman po ito digdi sa pagsara ng mga video okay bar. Dahil ako nagpalos ki liquor ban ako ang pigihiling ko lang. Mantineron lang na ining so health protocol ta. Opo. Dahil ng mga okasyon, mga gatherings, rents, Opo. pagbawalan tangon yan.
tayo na sisiripan tang ngayon na nagkakalat ki virus, lalo na yung mga piyestahan. Dahil nanguna sila magparahanda ng mga kasal, bunyag, nadakul ang pag-iimbitaran. Kung sila sa insay na lugar, kaya yun na nahihiling ka ang kausa kang paglakop kang virus. Dapat palang tabi, Mayor, pag igong mga okasyon, dapat sa mga importanteng tao sana ang kinakaipuan. Tama, kung kapamilya lang, yaon lang dyan sa basahin ng barangay, yan lang ang pwedeng imbitaran. Kaya soro tabi, Mayor, or kasuhapon, kundi ako nasa kasuhapon, nagkigwa po kita ki-meeting sa mga barangay, manungod kayo niyong pinagibutaman niya ng lockdown, tanganing iling COVID-19, may iwasan na sa paglangkaw. Kumusta po, Mayor, sa kooperasyon kan mga barangay niya to ta? Halos may mga residentes man yan na nagpaabot ng reklamo na sa mga barangay mismo ang problema. Dahil lang may mga day nagsusulod din face mask sa laog kan barangay. Kumusta man po ang kasimbagan kan mga barangay po sa pagtugon, digdi o sa mga reklamo kan nagkape ng mga residentes? Tama ka rin, iyon reiterate agiraray sa inda. Kahampang so COP, so DILG. Napagabot dyan sa mga barangay, lalo na sa mga interior na lugar, sinda naman ang mag-asikaso. Dahil naman kakayaho ng gabos na sa lutlot na mga lugar na kami pa sa LGU ang para remind, sinda naman ang kaya sinda ang katabang ta ang para ma-remind sinda kayo ng protocol na pagpapasanon. Kaya talaga dapat, Mayor Tabi, digdi ang maiiling kung gaano ka-aktibo ang barangay sa pagpasunod ng minimum health protocols. Opo. Kaya siyempre Renz ngunyan yung pigatakutan ta paglobo. Opo. Nahiling tabaga ligaspi iyo pasunod permi ang daraga. Kaya talaga nagpapangaji kita pagkaabot ng mga bakuna ng dakol para magkaigo kitang herd immunity. Kumusta pa pala tayo, Mayor, so vaccination rollout dyan sa Daragat? Nasain na po kitang kategory? Nagbalik na naman kita sa A1 Renz, kaya po naubuson ta. Pero talagang kulang na kulang, Renz. Kulang na kulang pang bakuna. Ngunyan may nag-abot na naman ng panibagong batch ng bakuna. Sana naman kita, matawa na naman kita dyan sa Daraga. Ay, papangaji tapir niya na mag-abot na tanganing siyempre kami difference siyempre napapagal naman yung mga tao nag-asikaso. Kalampas na kita digdiyan. Yung masaya tayo, Mayor, ang siyang kaputan, unless po may mensahe po kamo dyan sa gabos sa mga daragan nyo po. Go ahead po. Girara, yung mangyari ang pagiramdam sa Renz, dahil kita magparasinotil, mag-face mask, dahil magparaduman sa mga matawang lugar. Yung man sa tabi, Renz. Salamat tabi, Mayor, sa oras. Mabuhay po kamo dyan sa lokal na gobyerno kan Daraga. Okay. So yan, tabi mga tugang, si Mayor Vic Perete. Manungod nga ni kan update man dyan sa Daraga, manungod nga ni sa COVID-19. Nabubulot ang cellphone ko. So yan, nagdagdag ki isolation facility. Nagdagdag ng isolation facility na tabi sa LGU. 80% na ang kapasidad kan mga existing isolation facility. So, ano po sa mga isolation facility dyan sa Daraga? Halos gabos po makukuha dyan sa Anislag Daraga Albay. Dahil antay ini may pagkam-distansya tabi. Talagang kung sa location wise is talagang medyo isolated man ini mga lugar na ini. That's why they are playing a big role para digdingan sa COVID-19 sa response kan mga LGU, lalo naman digdi po sa Daraga. Ang saro digdi sa Anislag, so isolation facility tabi dyan. Tapos so RHU2, as in ini man na infirmary. So yan man tabi din dyan sa Anislag Daraga Albay. So nagdagdag tabi ning isolation facility, itong foldable na container van, hali sa Department of Public Works and Highways, tanganing itao sa mga LGU. So bako lang tabi Daragaan makakaresibin ng mga arog po kayan, kundi magin man sa iba pang mga lokal na gobyerno tabi digdi sa palibot. Kaya halat-halat lang tabi kita, para in kaso man mag-abot, mga katabang din marhay, so mga dagdag na isolation facility dyan sa Daraga. Or magin man sa iba pang mga lokal na gobyerno.
Kaya ito, so mga kung gaano ka-aktibo, so mga barangay captains, dyan may iling ang tabian sa indong performance. Bago lang tabi kita puro tarama, bako lang tabi kita puro tabil. Magtagahiro, magtagaluwas sa indong barangay. Ang tunay na servidor tabi talagang nahihiling aktwal sa mga nangyayari sa iyang palibot. Dahil po pwede so nagasugo ka pakigagawan. Dan duman na daw tabi uwad so purok dos tabi. Tagarida araray. Tasurachan, maapod ki mga PSO. In which, dipisil na tabi nga ni. So trabaho ko ta na sa barangay. So barangay council na ko ta naman na magtrabaho. Dahil napagparadamay pa sa mga mga otoridad. Dahil anta, yan tabi, iba man sa trabaho. Iba man sa trabaho, tabi din da. Iyon, nagre-reparo, pero dakula man tabi ang saklaw. Kaya man gabos po pwede, naiasa mo dyan na sana dyan sa mga otoridad. So yan tabi, Duminugag na ni isolation facility dahil anta medyo talagang delikado pa. Delikado ang bilang, delikado pa ang trend ni COVID-19. Diyan sa Metro Manila, ikong pagbabago, maski nasa irarob sinda ni MGCK. Ayan ang pagbabago na yan, pag-urunan ta, pagkatapos na ng kapirang pagirumdom ni Kuya Ronald Baldo. Time check, 11:31 na, nin pag-count do. An oras hatod sa Indokang Joy! Iwas germs, iwas sakit. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Bear Brand. Bumili ng Bear Brand tuwing sweldo para may tibay araw-araw. Gin Kapitan, kayang-kaya mo yan. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Red Horse, lakas ng tama pero di wasak. Revicon, lakas ng 5. Revicon Forte. Sa buhay ngayon, gets namin na kailangan madiskarte para buhayin ang pamilya. Kaya you should take care of your health. Gets ka na ng Wilkins Pure. Sure na pure quality water na may global purification standards. Dahil deserve mo ang good health, mag-Wilkins Pure. You are worth a Wilkins. A product of the Coca-Cola Company. Drink Wilkins Pure. Pure quality water for 11 pesos SRP. Sa bakunang parating, aangat ang pag-asa. Malalabanan ng pandemya. Aangat rin ng kumpiyansa. Pag nagmask, hugas, at iwas pa, mababawasan na ang kaba. Sa iyong pagpapabakuna, maiingatan ang sarili at ang kapwa. Pag nagpabakuna, ingat-angat tayong lahat. Ingat-angat, bakuna lahat. A message from PMA, PSMID, and kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. And here's our people's champ, Manny Pacquiao! Manny, ilang taon na rin nabubugbog katawan mo dahil sa boxing at trabaho. Anong sekreto mo? Kaya ko ang lahat dahil sa laki ng tiwala na binibigay sa akin ng pamilya ko at ng mga kababayan ko. Sa mga laban ko sa buhay, may kasangga ako mula noon hanggang ngayon, Alaksan FR. Wow! Alaksan FR all these years! Gawa to ng Unilab. Dito ako hiyang, 2 dekada ko ng kasangga. Sa tagal ng samahan namin, magdududa ka pa ba? Ibang klaseng tiwala at partnership ito, Kaya huwag matakot umaray. Sa sakit ng katawan, mag-Alaksan FR. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na, sa isang Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1,000,000 piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more
details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Halika na sa pinakamura, panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion on. Neurobion, Neurobion on. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino, Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Pampagana sa mag-asawa, pampatigas na pampalakas. Ito ang Mixed Capsule with Fulvic Minerals. Uminom ng Mixed Capsule, samahan pa ng Mixed Coffee. Bago ang game. Mas mabilis ang epekto at mas lalo kang tatagal sa labanan. Pampatigas na pampalakas. Mixed Capsule with Fulvic Minerals. Energy Booster, the natural sex enhancer. Good news! Dahil ang freebies ng Mixed Capsule ay tuloy pa rin! Kaya bilisan nyo na ang pagbili! Dahil nagkakaubusan na! Sa bawat bili ng Mixed Coffee Box, may libreng 10 Mixed Capsule Energy Booster, the natural sex enhancer. Available at thebigcstore.com, thebigc.or, supermarket, malls, Doc Alternativo Centers at sa inyong masuking butika. Ang Doc Alternativo, the Big C Center, sa Matnog, Sorsogon Branch, Barangay Caloocan, in front of Santo Niño Parish Church, Matnog, Sorsogon. Convincing. Balik kita sa programa alas 11:39 na nin pagkaudto. Kumusta na? Ayos pa ba ang buhay natin? Kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Ewan mo ba? Bahala na. Alright, push mo yan te, push mo yan bro.
Pray until something happens. Sabi nga ni Papa Mar. Pati yung tama nakantabay sa satuyang DCGV News online Facebook page. Sabi ni Aguilar Nate Irma Fanny. Hello, Tito ng Albay. Oy, maray na ito tabi sa Indogabos dyan, ha? Sabi ni Madam Nafe Orduha Mendoza. Marinal daw po sa Indogabos, watching from Davao City. Marinal tumantabi sa imo, Madam Nafe Orduha Mendoza. Si Sir na Ruben Castillo, sabi niya maray na aga pabati family Castillo de Sitio Tigib Castilla. Ay maray na ito tabi sa Indogabos dyan, ha? Sa Metro Manila, maski halangkaw na sukaso kan COVID, maski halangkawon tabi ang kaso ng COVID-19 sa Manila, tinugutan na, tinugutan na naman. So pagkakaigwanin mga non-contact sports, lalong-lalo na so pag-operate in mga gyms, tinugutan na tabi giraray, natadawarog kayan. Sinda so epicenter kan virus or iniong pandemya. Dahil ang Metro Manila baga so pinakanapuruhan. Kasarabay naman yan iso NCR plus bubble. Tapos ini bubuksan ninda so gyms. As in magin man, so mga senior citizen na nabakunahan na daan. Pwede nang magluwas sa harong. Yugon mo ana. Napa no? Napa no? Mismong nanganitabi so Department of Health, so nagtaram na it doesn't mean na kita nabakunahan na kontra sa COVID-19 is safe na kita magluwas. Safe na kita magbalagaw-bagaw dyan sa luwas dahil lantaan COVID tabi ining bakuna. Pero lang tabi yan sa mga depensa nga pero nata daw iyan, Nata daw. Tayo tinugutan pa, Tinugutan pa. 30% venue capacity sa nantutugutan. Kaya man araw digdi sa Satuya. Ang pagkakaiba lang sa Satuya, dahil lanta kita sa Satuya, pwede man mag-jogging-jogging. Pero alas para sa masana pa lang. Pero iba man ang irestoryahan kung yaong kita dyan sa Metro Manila. Dahil ang grabe po baga ang nadudugang niya na kaso. Halos oral daw. So mga fully vaccinated na ang mga senior citizen, pitutugutan na magluwas. So kamo daw tabi apoton. Kung kamo tabi, so mga senior citizen ta dyan sa luwas. Kung kamo fully vaccinated na kontra sa COVID, luwas daw kamo. Maya din nindo magluwas, maski araw kayo ng sitwasyon na alangkawan pa ang kaso ng COVID. O, sabi man kayo ni nag-text. Positive siya sa COVID, so kasabagod ang naman sa ICR. Ano po kung bumados, positive man ang fetus. Ayan po ang data masimbag. Kung pwede iyan matransmit through sa arog ka iyan na sistema. Data wala pa ako na mabasa. Manugod niya ni kayan sa bagay na iyan. Kaya data aram kung may epekto man tabi iyan. Pero ito po kinasuhan na po ito so persona. Siguradong siguradong papanagutan niya man. So kung ano man so maging resulta kan kaya ang kaso. Kung siya makulong sa nagkapirang mga taon pagbabayaran niya rin yun. Kaya ba kinakaipuhan, bako lang tabi so mga positive or so mga piga-isolate o so kaso kan COVID ang pigo nagbabantayan. Kundi maging masusiguridad kan mga pinag-isolate. Dapat siguro dagdagan sa mga tauhan dyan sa mga isolation facilities. Kailan kaya ni araw kayo nakakalusot sa inumo. As yun sa iba pang mga mga kontrabando nakakalaog.
Inusay nga ni pwede. Pero nakakalaog sinda, yan ang hapot. Nataya nakakalusot. Ibig sabihin, ikaw ang luho tabi ang seguridad dyan. Sa mga isolation facilities. Nareparo ko digdi sa luwas. Takitawagan eh, magkita nagpararaw-raw sa bida politika. Arayo pa ang eleksyon, arayo pa so early registration or filing of certificate of candidacy. Pero may nagkakapira na kita ang mga narereparo na sige ng libot. Pero ang hapot dyan, kitang mga tao, kitang mga normal working people. Ang hapot tabi dyan, igwa daw iyan magkakanigong pinagbabawalan daw tabi yan. Sad to say, dahil tabi yan pinagbabawalan. Dahil ang taenot na enot, wala pong magkakanigong lay o batas sa tuya, digdi sa nasyon, na iyo ang nagbabawal for early campaign. Mismong Socomelec na tabi so nagtaram na warang magkakanigong batas na nakasakop dyan sa naunang bita ng bagay na iyan. Kaya aram mo, para maging mautak na butante, kung ang sarong politiko nagpapamati na, sugabos na mga ayuda, niruluwas na. Ano ang gigibuho niya to? Ang pinakasimple kayan, tabi, ang pinakasimple kayan, tanggapon mo sana tanggapon. Dahil lang pag abot kang eleksyon, di ka man sanang makakaaram kung sisay ang iboboto mo. Nasa sa imo man tabi iyan. Pero sana nga, so pili ang tama. So turutulog to lamang. Medyo mainit naman yan ang politika digdi sa palibot. Maski harayo pa ang filing, nagpapailing-iling naman sa iba. Matindi may nag-text, tabi isa sa tuya. Oy, maray na uto pa lang tabi dyan kay Kapitan Luis Espejo. Kay Kapitan Luis Espejo dyan sa Barangay Kuliat, Daragalbay. Ano yung sabi ni 811? Di nalagot, ay nakong pangyaring cellphone ni Iyo. Di ko na nababasa. Sabi niya, ang efficiency po ba ganing sarong bakuna 50-50, meaning no effect. Arog yan kene, tabi, Arog tabi iyan kene. Ang interpretasyon kan 50-50 effect, it doesn't mean tabi na zero effect. Maski puro pa igwa po yan epekto, Depende iyan sa lawas mo kung iyan mag-epekto tabi. Pero nga wala pong bakuna na 50-50 ang effect, kundi more than 50. Dahil man po yung niluluwas ko ng efficiency kan bakuna is less than 50 to 40%. Dahil delikado man talaga kung isipon, yugon mong 50% sa nang pwedeng magana. Ibig sabihin pala, may 50% man na pwedeng umepekto sa bakuna o dae. Hindi man po yan po pwede. Kaya ang 50-50 na chance or 50-50 na efficiency ng sirong bakuna is not true. Tamis mo nga mas kaya sa Sinovac, 60 to 75% ang sa ing efficiency, efficacy. O gaano kaskas ang epekto sa tao. Pumindot hanggang gusto mo. Kaya po baga, kung ano so available na bakuna dyan sa luwan, magpabakuna naman po kita. Dahil lang dipisil habang igwa, sige sana, fight sana. Ituloy mo. Dahil po pwede magparapili-pili na dipisil na tabingon niya ng buhay. Kaya na kayo po hantang mag-abante perme. Dahil pwedeng magpundo, dahil pwedeng matenga. Kaya bakit iling maski na sa taho kita ng pandemya, sige ta sa ng trabaho. Dahil man po pwede magpundo. Dahil lang tigaw kitang pigbubuhay na pamilya. Kaya bilang protection man maski puro paano, magpabakuna na tabi kita. Kaya lang nga ni Otto, medyo kulang pa sa supply ng bakuna. So nag-abot na bakuna tabi alis sa Department of Health. Ang halos 60% kayo ito, duman sa Kamsur. Dahil lang to sa Kamsur tabi, is dakul talaga. Dakul man ang kaso tabi dyan sa Kamsur.
Dakulaan po baga tabi ang kamsor. Mas dakula ang kamsor sa Albay. Kaya iyan ang pigtataram niya to. Kaya pag ika nasa kategory na, nakalaog ka na sa kategory ka ng mga babakunahan, paiton mo na. Biyo-biyoon mo na tabi. Taning kita, dahil na kita magpara-isip pa kung anong pwedeng mangyari. Dahil ang taga-boss man po iyan, may mariman na epekto. So latest man digdi, so sa ano ini, sa diring research man kan Pilipinas sa pagtuklas din mga posibleng pangontra sa COVID. Iningan ng virgin coconut oil. Virgin coconut oil and ining lagundi. Pero po, depende man po yung giraray sa magiging resulta kan na pag-aada. So ini, epektibo o daing. Ako magiging epektibo bagay, mala. Kaya baga native baga sa tuyan na lagundi. Pwede na yan sa tuya. Ano lamang sa ito, pinagkakaon ko niya na pagkaod to. Nananagog ko si kuya, nagkakabog na ninyo. Sa mga gulay da. Swerte o ng gulay na natong. Ilang mo tada ko may nagpaluwas na ning datos sa Department of Health. Kan total COVID-19 cases. Kaya na sina pinaluwas ko niya na pagkaaga. Wala pa man. Ini kaswapon ini. So 24 sa Ligaspi, 22 sa Daraga. So kaswapon ining datos. Baka sa nahapon tabi, baka magluwas naman. Ay maraynaw to tabi kay pading Roger Milyari dyan sa Gabawan. Ay pa din, nag-upload ka sa kuya kaswapon. Di ko na daw mariso Di ko na daw mariso pigtatara mo. Pag una ko baga, ma-text ka sa kuya, di ka na nag-text, Di ka na nag-text tabi, Ay, marinod to palang tabi kay Primo. Board member. Nilo na Montaliana, Primo tabi, marinod to tabi sa imo. Diyan sa Malabog Dargalbay. Di na ako nakadyan sa imo, Di na kita nakakabro bisita, dahil niya ni kaning COVID. Difficile, maglibot-libot, Mas nga ni kita digdi sa profesyon ta. Dahil kita nagkaparaluwa. Kung po pwede sa nangani, mag-ano sana sa harong, dumana sana mag-gather, puro na sana apod. Delikado ang buhay. Kaya kung yan na naglalala tabi ang COVID, mas maray na magkaon sa nakita kigulan. Na magparano, bira sa nakita magkarni. Tan mahalon pa pati ang karni ngunya. Ang ranong kilo ngunyan ki karni tabi ko yan al. 300 per kilo. Biya 300 per kilo. Kung di kita nasa 300 per kilo gayon Or sobra pa gayon. Pero bagong gupit si partner Ansha. Parang blooming Oo nga, blooming Nakikita ko na. Malayo pa lang, maganda na. Ay, maraynaw to palang tabi dyan sa kabos sa mga taga-barangay Baskaran. Sa Liaguno family tabi, maraynaw to. Kasi sa Miliano family man tabi dyan sa Sagpon Dargalbay. Kay Kapitan Loreto Barajas, tabi kap, maraynaw to tabi. Kapitan Randy Velasco, dyan sa Barangay Ilawod, maray na Odo Tabi. Kay Kapitan Roberto Obispo, dyan sa Gabawan, maray na Odo Tabi Cup. The ever reliable. So Bicol International Airport Tabi. So Bicol International Airport, durudoble na ang trabahong pinagigibo dyan. Kailan ito pinaghahabol nga sa pinagtaram ni Secretary Tugade. Na dapat pagtungtong nin bulan ng September is dapat matapos na initulos. Dahil natin napigtataram nga ni Kong Joey na malaag pa nin immigration, customs, dyan sa lugar na iyan. Kaya dapat September tapos na. Kaya nga ni baga nagkayagwaman ng isperso sa LGU, base naman yan duman sa naging request kan kaap. So mga trabahador kaya dyan tabi, medyo nadidipisilan sa transportasyon. Kaya binuksanan ng panibagong ruta sa tricycle dyan sa palaog sa mga barangay na iyan. Pero tabi, yan ang mga rutang iyan. Dahil po yan maagi dyan mismo sa ruta dyan sa Bicol International Airport, kundi dyan sa parting likuran.
Dahil lang tapitatawan ng giya, mag-agi sa mga heavy equipment. Pinigidali-dali na nga niya ang proyekto. Malay mo baga pagtapos na yan, so mga so mga paryente niya to na hali sa ibang bansa, o hala dyan sa Metro Manila, pwede na dyan magbaba, dahil na magpararayo pa. Dyan na magbaraba. Maray nga nito, wala na sa mga issue ka na nagbabaratak ng mga runway dyan sa International Airport na ayos na. Okay, maray na ito palang tabi kay Engineer Brian Lawit dyan sa BIA. Ansa ko yung amigo dyan, si Engineer Brian Lawit pa din. Maray na ito tabi sa imo. Maray na ito man palang tabi kay Sir Natemis Nalobete. Matindi man ang mga proyekto pa lang sa 3rd District. Matindi si Congressman Fernando Didi Cabredo. Sa mga paproyekto, matindi. Wala man, partner Ann. Wala man. Wala pa. Dahil nga sa mga pangyayari, wala pa. Kahit nga ako'y umaasa pa rin. Paano kayo kayo nal? Pwede na kayo nal? Daning sakto alas 12, magbarita na kita tulong. Salamat sa indong pag-antabay. Ako po ang sa indong nakaibaran ngunyan na Biyernes din pagkaaga. Sa karan kang kabos sa pag-iriba sa Mega Force Patrol. Sa laro technical si Kuya Ronald Baldo. Ang alamat kang dap-dap. Asin sa IT si Richard Astor. Asin si Anila Ad. Ako po ang sa idong nakaibanan ngunyan sa programa ng Ramon Nyato sa ngaran ni News Manager Mar de la Cruz. Ako po ang solong solamente ang Totoy Noy. Pero dito ngayon, Titong Alway po yan, Rans Luna po. Magidibanan naman kita ngunyan alas 12 sa programang Bareta alas 12. Goodbye and babuhay. Brad, atubangon ang angat kang panahon, kaya pakusugo ng hawak.